Bore da bawb, dwi'n gweld y rhai ohonoch chi yn gwylio yn eiddgar, a mae'n hyfryd gweld pawb yn dod i mewn ac yn barod i rhoi yn hamser fel hyn i wrando gair yr arglwydd. Braf iawn. Rwan te, wythnos dwytha, mi gofiwch chi yn bod ni wedi cychwyn sôn am y proffwyd hwnnw, proffwyd rhyfedd hwnnw, proffwyd psychedelic hwnnw, yn gweld pethau rhyfeddol ac yn mynd i lefydd rhyfeddol hefyd, proffwyd Eseciel. Fe welsom ni o wythnos dwytha yn bwyta, nid brechdan jam, na brechdan siwgr fel oedden ni'n gael estalwm, ond sgrôl efo sgwennu, ysgrifen a gair Duw arno fo. Ac yn cael hwnnw yn flasus fel mêl. Ac yna'n cael ei benodi a'i godi i fod yn wyliwr i gyhoeddi gair Duw hefyd, ac i weld be oedd Duw yn ei ddeud yn y cyfnod yr oedd o yn byw ynddo fo. A'r wythnos dwytha yma hefyd, ni wedi bod, fel oedden ni'n sôn, yn cael pobl wrthi yn gwneud adnod y dydd, ac ydyn ni'n falch iawn o bawb sydd wedi bod ynglyn â'r gwaith yna gyflwyno adnod. Adnodau sydd wedi bod ar eu calonnau yn nhw, neu adnodau o gryfder ar yn cyfer ni oedd wedi dewis mewn cyfres felly. Leiciwch nhw, rhannwch nhw os ydych chi'n cael bydd ohonyn nhw, ac yn yr un modd gyda'r fideos yma hefyd. Os ydych chi'n cael bydd yna, rhowch sylwadau a rhannwch nhw hefyd, oherwydd y mae'r byd i gyd, eglwysi dros a ledled y byd yn gyfan, bellach yn darlledu ar y we ac yn llenwi'r we fyd-eang gyda darllediadau fel hyn. Y rhai well neu gilydd wrth gwrs, rhai wahanol i'w gilydd yn ôl i arfer a'i traddodiad, a'i hiaith, a'i diwylliant i hunain, ond yn llenwi'r we yn fyd-eang gyda gair Duw. Diolch am hynny. Dowch i ni gael canu emyn i gochwyn. Diolchgar i Chloe am ddarparu'r emynau ar yn cyfer ni, a'r emyn yn weddi ar ei Dduw anadlu i ysbryd glân arno ni, i lenwi yn bywyd ni, fel byddo mywyd i am gwaith yn un ath fywyd di. Anadl Ior ydy'r emyn, 5, 6, 7 ydy'r rhif. La la la
Diolch yn fawr. Ysbryd Duw fel anadl yn dod. Gwynt, anadl ac ysbryd i gyd yn yr Hebraeg ac yn y darlleniad ni. Mae'n chwarae mawr ar y geiriau yna. Gwynt sydd yn chwythu, rwach Duw, yr ysbryd yma sydd yn dod a bywyd ac yn adnewyddu hefyd. A sôn am hwnnw y byddwn ni y bore yma ar weledigaeth rhyfedd yma gafodd y proffwyd Eseciel, sef cael ei gymryd i Dyffryn. Dyffryn, fel y gwelson ni ar y ddechrau yn cyflwyniad, Dyffryn garw iawn. Death Valley, dwi'n meddwl, ydy'r Dyffryn yma, a mae hwnnw rwle yn California am hwnnw. Dyffryn sych iawn, lle garw, lle ofnadwy i fod. A Dyffryn yn llawn o esgyrn sychion. Rhyw lyn cysgod angau go iawn o le. Ond eto, yma Duw hyd yn oed yn gallu gwneud rhywbeth yn y fan honno hefyd. Ac mi gliwn ni ddarlleniad, sef Eseciel 37 ac adnodau rhan gyntaf. A diolch yn fawr i Buddig sydd wedi bod yn darllen ar yn cyfer ni yr wythnos yma. Eseciel, pennod 37, adnodau 1 i 14. Gweledigaeth Dyffryn yr Esgyrn. Daeth llaw yr arglwydd arnaf, ac aeth am i allan trwy ysbryd yr arglwydd, am gosod yng nghanol Dyffryn a oedd yn llawn esgyrn. Aeth am i nôl a blaen o'i hamgylch, a gwelais lawer iawn o esgyrn ar lawr y Dyffryn, ac roeddent yn sychion iawn. Gofynodd i mi, fab dyn, a all yr esgyrn hyn fyw? Atebais innau, o arglwydd Dduw, ti sy'n gwybod. Dywedodd wrthyf, proffwyda wrth yr esgyrn hyn, a dywed wrthynt. Esgyrn y sychion, clywch air yr arglwydd. Fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw wrth yr esgyrn hyn. Wele, fe rodda fi anadl ynoch, a byddwch fyw. Rhoddaf ewynau arnoch, para fi gnawd ddod arnoch, a rhoddaf groen drosoch. Rhoddaf anadl ynoch, a byddwch fyw. Yna, byddwch yn gwybod mai my fi yw'r arglwydd. Proffwydais fel y gorchmynwyd i mi, ac fel yr oeddwn yn proffwydo, daeth sŵn, a hefyd gynnwrf, a daeth yr esgyrn ynghyd, asgwrn at asgwrn. Edrychais, ac roedd gewynau arnynt, a chnawd hefyd, ac roedd croen drosdynt, ond nid oedd anadl ynddynt. Yna, dywedodd wrthyf, proffwyda wrth yr anadl, proffwyda fab dyn, a dywed wrth yr anadl. Fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw, o anadl, tyrd o'r 4 gwynt, ac anadla ar y lladdedigion hyn, iddynt fyw. Proffwydais fel y gorchmynwyd i mi, a daeth anadl iddynt, ac eithant yn fyw, a chodi ar ei traed yn fyddi'n gref iawn. Yna, dywedodd wrthyf, fab dyn, holl di Israel yw'r esgyrn hyn. Ymaint yn dweud, aeth ein hesgyrn yn sychion, darfu am ein gobaith, ac fe'n torwyd ymaith. Felly, proffwyda wrthynt, a dywed, fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw. O fy mhobol, rwyf am agor eich beddau a'ch codi ohonynt, ac fe af a chwi nôl i dir Israel. Yna, byddwch chwi, fy mhobol, yn gwybod mai my fi yw'r arglwydd, pan agoraf eich beddau a'ch codi ohonynt. Rhoddaf y ysbryd ynoch, a byddwch fyw, ac fe'ch gosodaf yn eich gwlad eich hunain. Yna byddwch yn gwybod mai my fi'r arglwydd a lefarodd, ac mai my fi a'i gwnaeth, medda'r arglwydd.
Diolch i Buddig am y darllen y styrlon yna. Dwi'n cofio hwnna'n ddarn rhyw dro mewn steddfod ryngolegol, ond ches i ddim llwyfan yr flwyddyn honno. Mi fydde Buddig wedi cael llwyfan yn sicr gyda'r darlleniad yna. A dyn ni'n cofio bod mi fysa hi hefyd yn steddfod yr urdd arno ni yr wythnos yma. Wel, mi nawn ni ganu am yr esgyrn hynny, a John Roberts Llanfwrog, PR Emyn nesaf yma. Doed awel gref i'r Dyffryn, lle'r un fel esgyrn gwyw yn disgwyl am yr egni'n codi o farw'n fyw. Ond na ddoe'r cyffronefol a'r hen orfoledd gynt i'n gwneithur ninau'n iraeth yn sŵn y sanctaidd wynt. Rhif 582. Hyfryd. A chyn i ni rannu am y neges yma, dewch i ni ymuno mewn gair bach o weddi. Mae 'na ddehau wedi bod ar yr ysbryd yma, ddwy'n bywyd. Mae 'na ddarllen wedi bod am yr ysbryd sy'n gallu dod â bywyd. Mi roedd Nan yn sôn y bore yma yn gynharach wrth yr ysgol Sul, rhannu stori dyrchafael Iesu Grist, i godi o nôl i'r nefoedd ar y ddewid yna, i fod o'n mynd i anfon ei ysbryd glân. Dowch i ni hefyd ddehau amdano. Dowch i ni weddio. Dduw ein tad, rydyn ni yn diolch i ti am gael cyflwyno'n hunain ger dy bron fel hyn, hefo'n gilydd lle bynnag gyda ni y bore yma. Diolch i ti bod ni'n gallu ymuno fel hyn hefo'n gilydd mewn mawl a chan a gweddi a myfyrdod a moliant o enw mawr di dy hun. Carglwydd, da ni'n gofyn i ti roed syched yn y calonau ni am brofi mwy o honna ti dy hun, am brofi dy fywyd di sydd yn dwyn llawenydd a chariad a heddwch gwir i'n calonau. A da ni yn gofyn i ti'n llenwi ni arglwydd, ti'n gwneud ni'n barod, i ti'n gwneud ni'n sychedig. Ydy ni fel yr esgyrn sychion yna, heb allu dim ohonom yn hunain arglwydd, nes y byddi di yn dod, nes y byddi di yn tywallt ysbryd, nes y byddi di yn anadlu dy fywyd i dy hun ynom ni. Anadla eto arglwydd yn ymbywydau ni fel unigolion ac fel eglwysi hefyd. Ac lle mae gennon ni sefyllfaoedd ydyn ni'n anobeithio amdanyn nhw arglwydd. Dyn ni ddim ar ben yn hunain. A dyn ni'n gwybod bod yna anobaith mawr wedi bod a ddim yn fwy nag edrych ar Dyffryn yn llawn o esgyrn sychion. O arglwydd, os wyt ti'n gallu gwneud hyn, os wyt ti'n gallu codi Iesu o farw yn fyw, os wyt ti'n gallu anfon dysbryd ac argyhoeddi miloedd ar yr un dydd,
dyn ni'n diolch i ti Arglwydd y fod ti'n aros yr un a dy fod ti'n gallu rhoi gobaith i ni'n hefyd yng nghanol pob anobaith hefyd. Yng nghanol unrhyw amgylchiadau teuluol Arglwydd, unrhyw dristwch, unrhyw weiledd heddiw, unrhyw anobaith Arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti lefaru dy air dy hun a rhoi i ni dobaith i bwyso arna ti mewn ffydd ac i ddisgwyl am dysbryd glân. Bendithia ni Arglwydd wrth i ni obeithio'n wir a disgwyl wrth i ti mwyn denw. Amen. Rwan te, y sefyllfa yna yr oedd yr tŷ Israel yn cael ei hunain ynddo fo. Mae adnod 11 yn sôn am pwy ydy'r esgyrn sychion yma. Holl di Israel ydy'r esgyrn hyn. Eithont yn sychion iawn, darfu am ei gobaith. Ac mi gofiwn ni bod y proffwyd Eseciel yn byw ymhlith y ceithion yna yn Mabilon, ger afonydd Babilon. Ac mi roedden nhw wedi'w caeth gludo i'r fan honno. Ac mi roedd popeth wedi darfod o'i cwmpas nhw. Mae'n salm, ac o bosib mae honno di'r salm mwyaf digalon yn llyfr y salmau, salm 137, gewch chi gweld ti yn y fan yma, sydd yn sôn am bod ger afonydd Babilon yn eistedd yno cynwylo wrth i ni gofio am Seion. Cofio lle oedden nhw wedi bod a lle oedden nhw wedi dod ohono fo, lle mor wych oedd Seion, oedd Jerusalem gynt. Ac yma nhw'n crogi, mae'n lun yna hefyd, ar yr helig yno bu'n ni grogi ein telynau, oherwydd gofynodd yr rhai yn ceithiwau am gan, a'r rhai yn hanreithiau am ddifyrwch. Canwch i ni meddent rai o ganeuon Seion. Isio cael ei difyru gan y caneuon. Ond pobl Seion isio bod yn addoli eto. Nid caneuon difyrwch sydd ganddyn nhw, ond caneuon o foliant i'r Arglwydd, ac maen nhw'n meddwl mewn difri, sut ydyn ni'n mynd i gael addoli eto? Heb na theml, na threfn, offeiriadol, na dim o'r hyn da ni'n gyfarwydd ag o. Ac ydy'r sefyllfa yna yn taro adre, yn gyfarwydd i ni falle, yn y cyfnod yma rwan, sut ydyn ni yn addoli eto. Sut y medrwn ni ganu can i'r Arglwydd mewn tŷ restron, mewn lle diarth, medden nhw. Geto mae'n eddyhead i wneud hynny. Os anghofiaf di Jerusalem, bydded fy nheulawn ddiffrwyth. Maen nhw'n cofio am ei gorffennol. Ond ddim yn gallu dyhau am y dyfodol, ond yn styc rwsyd yn ei presennol. Maen nhw'n edrych yn unig ar yr esgyrn yna sydd o'i cwmpas nhw. Esgyrn yr hyn sydd ar ôl o'i bywydau ac o'i haddoliad efo'i gilydd fel pobl Dduw. Ac maen nhw'n dyhau eto am gael bod efo'i gilydd a gallu addoli. Ond maen nhw'n cael ei galw ymhellach i edrych at yr Arglwydd. Mae Eseciel yn cael ei ddwyn i'r esgyrn at y Dyffryn yma i edrych iddo fo, i gael yr olygfa yma. Ac i edrych nid ar yr esgyrn, ond i edrych at yr Arglwydd, i godi olwg rwsyd i'r mynyddoedd o ble daw fy nghymorth, fel oedd un o'r adnodau yn sôn amdano fo heddiw wythnos yma yn adnod y dydd. Fel mae Paul yn sôn wrth siarad efo'r Colosied. Felly, os cyfodwyd chi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod lle mae Christ yn eistedd ar ddyheulaw Duw. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddaear. Bod Iesu wedi mynd i'r nefoedd, a'i fod o yno yn cofio amdano ni. Dyna di'n anogaeth i ni yn sgil dyrchafael Iesu Grist, i fod o wedi mynd yno i'r nefoedd. Mae'n golwg ninnau hefyd bellach i fod yn y fan honno. Ac y mae
Dyw yn gofyn cwestiwn i Eseciel. Fab dyn, all yr esgyrn hyn ddiw? Ac yn ôl pob golwg, ac yn ôl golwg rheswm a natur, mae hynny'n gwestiwn gwirion. Wrth gwrs na esgyrn ddiw. Maen nhw'n esgyrn sychion. Maen nhw'n esgyrn sydd wedi bod yno am yn hir iawn. Wrth gwrs nad oes ddim gobaith ar eu cyfer nhw. Ond mae Eseciel yn gwybod be i wneud hefo'r cwestiwn yna. Mae o'n synhwyro bod Duw yn gofyn y cwestiwn yna iddo fo i bwrpas. Ac mae ynte felly yn bwrw'r cwestiwn yna yn ôl ar Dduw ac yn gwneud y datganiad yna o arglwydd Dduw ti sydd yn gwybod. Mae o'n edrych at Dduw yn y sefyllfa yna ac yn yr cyfwng yna. Oherwydd, fod o ddim yn gallu gweld sut mae Duw mynd i wneud hyn, sut y mae yr esgyrn hyn yn mynd i fyw eto. Mae o'n gwybod bod Duw yn Dduw, ac mae ganddo fo ffydd yn Dduw. Ac nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Ac dyn ni'n cofio y diffiniad yna o ffydd hefyd ar ddechrau benod awr na am ffydd yn y llythyr at yr Hebreaid, penod 11, yn awr y mae ffydd yn warant o bethau gobeithir amdanynt, yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Ac mae o'n bwrw ei hun ar yr arglwydd. Fod o ddim yn gallu gweld sut mae pethau mynd i ddod i drefn, sut mae unrhyw obaith yn mynd i ddod allan o'r sefyllfa yna. Ac falle, bod falle bod ni'n gallu meddwl am sefyllfaoedd tebyg neu mewn sefyllfaoedd tebyg ar hyn o bryd. Byddai ni allu bwrw yr sefyllfa yna yn ôl at yr arglwydd Dduw. O arglwydd Dduw, ti sy'n gwybod beth sy'n bosib yn y fan yma. Ti sy'n gallu rhannu gobaith eto. Bwriwch yr holl bryder ar yr arglwydd, medde Pedr yn ei lythyr cyntaf ynte hefyd. Oherwydd bod ganddo ofal amdanoch. Mae ots gen fo beth sydd yn digwydd i ni. Mae o isio i ni gael yn llenwi gyda gobaith. Felly, mae o'n bwrw i hun mewn ffydd ar yr arglwydd ac mae o'n cael ei alw i broffwydo wrth yr anadl yma. Mae'r esgyrn yma yn dod ynghyd pan mae o yn proffwydo wrthyn nhw. Gewyn at ewyn ac asgwrn at asgwrn ac mae groen yn dod drostyn nhw, ond eto does yna ddim bywyd ynddyn nhw. Ac mae Duw yn dweud wrtho fo am broffwydo wrth yr anadl. Ac mae Eseciel yn gwneud hynny. A mae o'n proffwydo mewn ffydd oherwydd dyna di natur proffwydoliaeth. Dyn ni'n edrych ymlaen mewn ffydd. Oherwydd, mae'r hyn sydd gan Dduw ar yn cyfer ni, a'r hyn sydd yn aros ar yn cyfer ni fel Cristnogion ac fel rhai sydd yn gobeithio yn yr arglwydd, yn fwy gogoneddus nac yr hyn sydd wedi bod o'r blaen. Falle bod yr Israeliad ar lan afonydd Babylon yn edrych yn ôl mewn hiraeth at y cyfnod pan oedd Israel yn ei mawredd, pan oedd ganddyn nhw deml ag ati, ac yn edrych yn ôl ac yn gweld, dyna ddyddiau da. Beth sy'n efo ni'n cael mynd yn ôl i'r fan yna. Ond mae gen nhw Dduw sydd yn abal i wneud rhywbeth gwell na'r hyn oedd ganddyn nhw cynt hyd yn oed. Ac mae ganddyn nhw Dduw sydd yn gallu rhoi ei ysbryd glan ac yn gallu dod â bywyd i'r sefyllfa mwyaf anobeithiol a rhannu ei ysbryd. Proffwyda wrth yr anadl, medde Duw wrth Eseciel, ac mae'n mynd ati i wneud hynny mewn ffydd. Ac fel dyn ni'n gwybod, ac yn cofio, Iesu'n sôn am ffydd, yn wir, wy'n dweud wrthych pwy bynnag sydd yn dweud wrth y mynydd hwn, coder di a bwria'r di'r môr, heb amain i galon, ond credu y digwydd yr hyn a ddywed, fe'r hoddir iddo, mewn ffydd,
Dyn ni gredu bod ni'n gallu gweld yr hyn dyn ni'n gofyn amdano fo. Credu bod ni wedi ei dderbyn o yn barod a bod mewn ffydd felly yn gofyn amdano fo ac yn ymddiried yn hunain i'r arglwydd. Ac fel dudodd Daniel hefyd, ac mae'n gymaint o enghreifftiau yn does o ffydd felly, hyd yn oed os na ddigwyddith yr hyn dyn ni'n gofyn amdano fo, eto na i ddim plygu i dyddelw di ac byddai'n dal i addoli Duw. Ac mae'r gwynt yma yn abal i wneud yr hyn a fyno fo. A gwynt yn chwythu, medde Iesu wrth Nicodemus y gwynt, a'r ysbryd felly yn chwythu lle na wyddon ni, chwythu lle y mynd. Bydd hi'n wynt mawr yma dydd Gwener, ac oedden ni'n poeni mewn gwirionedd am yr coed yma sydd o'n cwmpas ni. Falle gwelwch chi goeden fawr allan drwy'r ffenest yn y fan acw, goeden helygen wilofus, weeping willow ydy hwnna. Rheina oedd ar lan afonydd Babylon, y ddaru nhw hongian i telynau wrthyn nhw am nad oedden nhw'n gallu canu mwyach. Ond yr oedd hi'n symud mor anhygoel dydd Gwener sy'n roeddech chi yn teimlo wir mae hon yn mynd i ddod i lawr ar yn pennau ni. Ddoth hi ddim, ond roedd hi wedi cael ei chynhyrfu a'i chyffroi i gyd. Ac mae Duw yn gallu newid sefyllfaoedd, yn gallu chwythu'r telynau oddi ar yr helyg draw, yn gallu codi eto pobl iddo ef ei hun i foliannu ei enw. Chi'n gael y llun o'r goeden yn siglo yn y fan yna yn y gwynt. Ac rydyn ni'n cael yn galw hefyd i ddisgwyl am yr anadl yma. Rwach Duw. Dyna'r gair am anadl yn yr Hen Testament, yn Hebraeg, y gair sy'n cael ei ddefnyddio droion yn yr darlleniad yma, am anadl, am ysbryd ac am wynt o'r 4 gwynt, y rwach yma, sef anadliad bywyd Duw i mewn i ninau. Rhodda fy ysbryd ynoch a byddwch fyw ydy'r addewid fel y gwnaeth Duw hynny ar y cochwyn, un wrth greu y natur ddynol, wrth greu dyn a dynes. Lluniodd yr arglwydd yw ddyn o lwch y tir ac anadlodd yn ei ffroenau anadl einioes a daeth y dyn yn gariadur byw. Yr un anadl sydd yn cael ei addo i ninau. Drwy y llyfr y proffwyd Eseciel, ysbryd newydd ynoch, tynaf ohonoch y galon garreg yna, a rhof i chwi galon o gig a gwaed. A dyna yr addewid y mae'r disgyblion yn disgwyl amdano fo hefyd. Wrth iddyn nhwtha gael ei galw yn sgil dyrchafiad, dychweliad yr arglwydd Iesu yn ôl i'r nefoedd, disgwyliwch am nerth o ddichod. Ac maen nhw'n mynd ati i ddisgwyl. I ddisgwyl ar ei Dduw wneud gwahaniaeth. I ddisgwyl ar ei Dduw roed y bywyd yna yn ei gwaith nhw. Yn gwybod na allan nhw'n wneud y gwaith yr oedd Iesu wedi gofyn iddyn nhw wneud ar ei pen eu hunain. Yn ei nerth eu hunain, y gwaith o gyhoeddi ac o dystio iddo fo ledled deiar. Ac mi allwn ni gymharu hynny hefyd hefo'r esgyrn yna sydd yn dod ynghyd, tasgwrn at asgwrn a gewyn at gewyn. Ond os yna ddim bywyd ynddyn nhw, allwn ni roed yn holl adnoddau ni at ei gilydd i hel nhw mewn un lle. Mae'n sicr bod gan yr eglwys lawer o adnoddau bod gennym ni lawer i ddisgyn yn ôl arno fo. Ond dydy o ddim yn ddigon heb ysbryd Duw. Mae'n y rai yn proffwydo yn yr cyfnod yma rwan. Y byddwn ni yn cael yn symud o'r sefyllfa yma, o ddisgwyl ar yr arglwydd, o'r ffwyso arno fo,
o bwyso arno fo, o ymlonyddu ynddo fo, i fod yn cael yn diwygio a'n bywhau ganddo fo yn ogystal. Bydde di'n unig fod yn disgwyl wrth yr arglwydd yn y cyfnod arbennig yma. Cyfnod cyn y Pentecost, mi roedd yr disgyblion yn disgwyl. Bydde di'n unig fod yn yr un modd ac yn disgwyl iddo fo wneud gwahaniaeth yng nghanol anobaith ac yng nghanol marwolaeth mi ryden unig. Mi fuon unig yn farw'n ysbrydol nes i'r arglwydd Iesu, fo'i hun sydd yn anfon ei ysbryd, fo'i hun sydd yn rhoi ffydd, fo'i hun sydd yn bywio cael ni. Bydde di'n ei weddio dros aelodau yn teuluoedd iddyn nhw'the gael ei dwyn i fywyd newydd, iddyn nhw dderbyn anadliad newydd, ysbryd glân Duw i mewn i'w bywydau. Bydde di'n unig gael yn adnewyddu ganddo fo. Bydde di'n eglwysu ni. Eglwysu'r cylch ar ofalaeth yma ac yng Nghymru gael ei adnewyddu gan ysbryd yr arglwydd. Bydde di ddo symud drwy yn tir ni yn gyfan oherwydd y mae o'n alluog iawn i wneud hynny. Felly mi ganwn ni i gloi yn hoedfa y bore yma. Emyn gan John Roberts arall, oedden ni'n pasio heibio i gartre fo yma yn yr Wyddgrug. John Roberts Minimus ddoe. Bywha dy waith ydy'r emyn yma. Rhif 243 ydy hi yn caneuon ffydd. Bywha dy waith o arglwydd mawr dros holl derfynau'r ddaear lawr, drwy roi tywalliad nerthol iawn o ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. Ac yna mae o'n gofyn i'r ysbryd yna ddod i'n plith ninnau o fewn yn gwlad, o fewn yn tŷ, yr eglwys, ac o fewn yn calonnau ninnau hefyd i wneud gwahaniaeth. Ac yn y fan honno, y mae'r gwaith yn dechrau. Rhif 243. Diolch am gael canu efo'n gilydd. Diolch i chi am wrando cymuno hefo ni y bore yma. Cofiwch, os ydych chi wedi cael bydd o'r negeseuon yma, chithau fod yn rhan o'r gwaith yma o'i rhannu nhw, neu i rannu adnodau y dydd, i ni rannu gair Duw i annog ac i ddod â ffydd
yn ei sgil hefyd ac i Dduw gael ei bendithio trwy ysbryd glân. Dowch i ni rannu yng nghymdeithas yr ysbryd glân yna yn ein cartrefi ac ynghyd rwan dros y we wrth i ni bendithio Dduw a gofyn am ei bendith ef i aros yn plith ni, rannu'r bendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.